Oke, इनके भाई तुम भाई आजकल आंग जिन्नु कोई तुम मनी त्रिपुराओ every month no जेकुने एको kaisa viral lungo इनके tabuk चलो tongo bacteria ni video sorry bacteria ye ang bono bacteria no hinnai bongni up video no ani Facebook ni 80% borok rok mani ye share rok khailajak nukhang aboni ulang wansuka bacteria is back ne waisa pura biya anonto back ma haino bacteria bodise back ngata bini ketal soksi boy bai इनके abone karibo chapri boy bai chapri kalni ya si gotok rojak photo nobo आजकल ब्लैक खेना नुकना क्लाइ तंगो हनके आबो हायरंग नुखे तो आंता मखाय आबोदन रो काम केन साइमान ना हनके फैदी अ कक रंग लेफ्ट साइड तो नि होय राइट साइड थांगै तिनि दिन हाजिरा सुरु खाइलासिनाय जानता हूँ जानना चाहते सब कि हुआ है क्या रहने दे कुछ चीजें दिल में नहीं करना भैया Omo aki post na hoy photo bujak man reason to norok jutto na saiman wekena haifano ang kaham ki bujo goi sai khena rewane mane borok to tabung ni bandi bini jora bele bisak bisingo ketal pula liquid khamani jora hanke abo ha jora wa borok rok bisak akar lai abo to norok saiman banya tangi hinke norok boto abo ha jora lai faijak hinke ya sigo dogi phunung mani asol reason ngkha jeng kini amti khele ka heni public rok no sama kokta hinke tei sa bislai be pholok jak ter kho naila o bislai pholok mani bo kaisa khas reason dongo haifana ang abono salia haifana baksa borok buji thangnai abo apa siklaro apa discount 20% discount sabo bubong sabo लाउडे चल मादर चोद Oh, tabukin nang amtay di larang itang kahide. Onek business ka hamna kaitang mula sangki benang. Haifan nang perfectly marketing kanya rang yakho. Sila sikla rok bisi amo hai jagar ko involved lang ba. Amo hai jagar ko bakai jak big busa ganang rok se bisi involved ngo. Bokro kom jerai asang saime angke kok burok news ina ladi ba. Jutto na saiman tangan nang. Bok ka chuta kam simi bin je prupano. Aro se ice cream palma tone hai ke siri ko goi tong naila. my name is Papa Mala Debrama Miss India Peace Tripura my hobbies morning and dancing Bini mung se besik aslil kenapa ble cuti amala nejini mung nor neji badnam khana ke turung sukana hnke bini logini brok muni suroke abron rasa khushi nang jagi muni laikha wah wana khatang he ageni acting rok nugui ba noktang as khushi nang jabai ba to khakorang ha chikna jiwang le omu sukni khorang no tei bini hobby singke tamunjani bofo ang kam ki buji manlia haifano singjuto na saimano bini asul hobby singkha chilalte tei burirongni busak no copy khaina hobbies sujako waithana thangke bini useless learned no tan soi kibi rona hobbies ta tongna ringya number 1 nokta moroke o bacteria ni kokrok no teitam sasina hino bini agini salka no ke bo sal thang rewi rohor kana I mean sal hab rewi rohor kana o bagi tabu ke teke ketal mal romjau khata hanke be teitam sa ketal bula o bagi no tisa suap khajau khata no gide bandrok borok jekunu ketal mani bike gari rok pakhanke jotono status rok relayo same bobo amahanyo o moni validity roke bisik jorok bo ungbuno sido haifano aboto nini life ni icha but as a brok munisho abo hai bar chen sokaimanu kahenge sana musungi thangota omono kuno jiles nangjagai hai kena sloi sawrok tawan sukde tei ang oro sana thangya je ningtangi wan sabai hamjagai abo ha ke video rok slamai social media o da hinai ning wan sabai hamjagya ba kuli befana hamjak tongde drain sapkhane method juta sunai muji rok befano hamjagai tongde ang abono ghante phanang jagya hingke pai thago tabuk angno kaisa bike kurina musungo ning abo hai kino per year chela chance khayai kaham reng ke yugaro khayai biskango agoi thangde social media ni marketo ketal drama ongor kwatai ko bini girlfriend no se bini bisajak salam si jota bukhe pura beti chut bile neng bunti jani creativity bongasido bungni omo je aske cringe tabukle pura buji manka chawi kam kri inke borok munu chirok ulta padla samaj bai accept khaje jat kam rokno phono entertainment ne mui khai tongnai tei o kokno bo saimangka borok munu chirong bakchu dirok no thesakno nugui thangna nangsinai Gantino ko tangai di kutung mutungai tok bukur fudi no zakangke boke aro sikis lang burlai musai tong naila nini abo hai nang nongya nomuna bakchu di rong no sade toni oi dakti fat ni kam no khana khai di fiava hanke
tini ne bagai video asigno video rok jodi nai na thokja kahinke ba sele te fano kisa share rok khai ridita doa ko thangkang kepi debrmano rose khaigina ko